budget session azo chia a mi puiten kan ngai vena I rural lai te pon an ngai vena tin I tran kan khona sa tin opposition te pon opposition MLA te abik takin trane man ngaya along ka tia ke pon ka ngai thachina elaya te po I an thu soi tra ka ti tak tak te kan singa an lo del thia along ka tia ka ngai pon mo em chu mi puite hian thu dik khria se zirtir na dik hidong se ti hi ani a I mi puite na an hriat ve chia lo mi zong zong an hriat ve lo emo mi zong zong ina an hriat thiam chia lo mang tangkaya mani in soi vong na te mani in tiro puina tur tan te tu te demo a opposition lam te pon nga ruling lam te pon nga mi puite na information an nei kim tok lo le an hriat thiam tok lo manga thil in soi ro puite tin kong dik lo lama mi pui ngai dan suk khlek roi kwal te hi a thalo ka te me ma ke ka ve thina I achang phai jon anun ron thak ka ti deu he thina ke mana information ka hriat dik reng maro chu khoi lai mo tran chan ne ya I ke ma poina ka pom chia lo kha ke ma du dan zonga her remma mi puite kai khoi hi I a ve om ka tia ka du lo zong ta ka ne wang hianin hemi konga mi puite hriat na tur ta na zirtir na pe khi I ka mo a hen ka la ve na se me ma chu chu ke ma phak to ka po hianin I ka soi ve na sa tu lai phei chu ka lang jing khopa ka chung te po hi ani cha rung biam to nge nge a I lang jing lu tu an tia amaro chu mi puite zirtir na hi koi muna po ni se ka re mani chuanin ka in pe renga voina helaya I hun poi mo tak min chan ti ri along ka tia hi u thiama ka ti me ke ni chuanin thil pe tha tak min pe a khop me ka a khong ma don nge nge ani ko nga po hianin kar le po hian ro man am chuanin I no pang school chorem chang le kan khulam pang kan naw te sport rem chang line lo ria ka tum nge nge a I kun na thok tu fa pa ka ni a lo nei le kun na thawa hi chon PA ka pass in ka sia a chu chu I ka pass chok tha le leo ani chuanin e helai huna ding thea min som hi ke ma tan ko ro pui ka dia democracy rama institution poimo ber pakhat chu political party hi ni a political party tha anglo chuan democracy function hi a lo tling ngai lo ani chuwang chuan political institution hi political party institution hi kan nual suat tu ani lo ba siam that kan tum jok tur ani hi ka pom la ani reng ani tin ador le kan soi du chu kan soi at introduction ngi kan soi kwal ani mi puiten I budget session kan vei to kan en na sa a I achunga tang hianin le pona tangin en tu kan tama chunga tangin kan ayo ten an ena min ve him saka sarkar min kai khal ngi saka pon lam ring an ti moka pon lam play le chung lam play ke tam to e be ma ti te parliament a po khani na ko na am china pon lam play wang ani ti te am china chu wang chon mi puite po hian I kan budget chung chang te hi kan ngai ve na hriat thiam na kan nei tum ang nei kan tum ngai ani chu mi puite hi thil hria thil theve kan ni angaya chu ramta na kan thil ti thero pui tak kan ya kan ngai dan ti social media kan soi mo panga tin chanchen buwa te mainstream new media sang ate kan soyanga zalen takin kan ngai dan hi mi tere routine thudik lo ani lo chuan thudik lo in pu na ni lo chuan zalen takin kan ngai dan hi eng media point soi mo pila hi kan hriat tu chu sarkari na ngai thareng ani ti hi ani democracy ro puina ni tin ten kan du kan soi theina hi democracy ro puina ni a hetia kan du kan soi hi ram ta na kan ti ve thei ni ti a po pom mi la tha ka ti a chumi ti thei tur po chuanin sarkar mala na te budget te thil chi sang sang te kan bi chenga hriat thiam te po kan tum ve tur ani democracy om kan ni kan va nei na hi kan du zong soi the kan om hi ni ti kan hriat lan a tha om me hoina hianin e budget chung chang bok soi ka tuma economics lam pang lo chu soi tur ka thui ve wak lo wa chu budget chung chang soi ka tu manga ama sabira chuanin budget hi enge ni ti kha hi han soi mu sakha do simple te zir tir tu ina kan zir tir angin hrethiam lo ena hrethiam lo tur chaw lo ena en ngot hianin tu te mo hi advantage kan pe mai maya kan ma hian om se la hrethiam tumila kan hrethiam mai ni ti hi kan hrethiam lo tura aduana om lem lo ani mi puita na hriat thiam thei turang ber mi puite na an hriat thiam dan noya him sia budget thi present ani awangin an hriat thiam thei kha atum ber ani awang kha ni hriat thiam tum lo ngot lovin zom chum chaw lo ena en lovin hriat thiam tum pe hi tha in ka sia budget thi
ram economy kan ei le pa din hum le mi puite i chon na du dan zong a kai hloi thei tura sarkar ina instrument nei poi mo ber ani a budget a that chuan in sarkar hoi zong a dika tin mi puite hoi zong le mi puite sum le rom pai che vel kha i adik ta china kong dik kan zo china ni awal sam te in budget chu nge ni ti chuan in financial local tura sum man tur rom han lok na le sum hu tur be se rom han lok la kha ani mai ani amaro chu kan ram dan pui India constitution hi ani kan ro rel tu te hi an du na lam lama na tlang ro rela chumi chu tiang o tia a pur thut ro rela tla chop ro rela sum an man mai mai hi constitution hi an arem ti lova chu wang chuan in sum man tur le mu tu song song ro man lok na kha fel fai takin asia manga audit le eng kim poina en osam takan en theina turin mumal takin asia manga chu kan ai o kan thlan ten mi pui ai o ten assembly a an pom sak turani an pom angaya an pom main that takin an soi ho nga an soi ho na te soi fiana le eng kim om no khani pom ani turani chu mizo pa hi pur tu ta a uisa yang o han tia lai ei mai thei chi sia kan nia mizo te he mi ko ma po hian kan budget ka te ra du hun du na lam lama tla chop program ni lawa design fel ta ka sarkarin mi pui sum aman theina turata na i ruam man na fel fai kha ania chu mai chu to lowa assembly a kan ai o tena an pom nge anga yani tin budget hi ruam man lai lok ani miawa ruam man lai lok ani wang hian budget kan soi re engin trong kam pathum mi pui tan hriat thiam mi then khatina man sol thei tak po ani a thiam le thiam lo te kara revised estimate le budget estimate le actual omani chu amma sapera chuan in budget estimate ti ania sarkar ina summan tu zong te a mu tur te arwa man hun lai budget pharani hun laia man tura arin lok a base ka budget estimate chuni budget kan siam line e kumin chuan in tok tu he dizat kan neya an lo chu dizat ania increment 3% lo pe taila chu dizat chu tu lo angai do na tin estimate siam ni kha budget estimate chuni be tin kan soi thi ani amaro chu kumalo kala estimate ni me wang khanin kan rin ai tam kan lo hemo rin ai tam kan lo mangta a khatia la khanin kan estimate budget estimate kan siam laya i kan ro man lo a kha kan lo khu memo kan lo phak lo emo alo ni khanin i estimate thar kha siam alo ni ta chu revise estimate ti in RET ani revise estimate chu atlang kuin atak tak ani deu thuak to a action khat phe chu tam per phe chu audit inala chin fel lo wanga actual la ni lo mai te ania revised estimate chu adik thokat to kan man dan tu dik tak kan budget dik tak to tu ani chu budget estimate lai hi estimate kha kaning ha na kha revised estimate bu nikum budget estimate amo ani kha mi chungchang po kana kina kan la soyanga chu adot le chuan actual ani ta actually chu consumer jong kachin felania audit point amin pom pui vek to khami khani ta kha chu nikum po kha kan actual kan la nei thei lowa nikum masa kha actual kan nei thei ta chia tu budget a khan nikuma sarkar performance financial management and performance kan chu te thei na ber chu an budget estimate le tuna revised estimate lo chuak ta kha eng tiang che nge ning thau ti kha ani suman tu tlem ten tia tam de revised estimate lo chu ani anin roman lo kai na sign suman mangani ti kha alan na alo ni ta revised estimate kha chu atla zong chu na kalvok to lo ba chu adik thuak to bangin ti thum mo ma revised le budget estimate le actual kha amani hi GSDP chungchanga po hen ani feka revised budget estimate le revised estimate le actual ti kha veka ni ti kha asoi hon nan ni ta sela budget layout thi panina chu han soi taila budget hi asoi bir chu annual financial statement ania summary details annual financial statement oma booklet chi sang oma khami kha ya tam ngai to hian hi commercial pakat MLA te polo ni to hian ai kung kai dan ka kan zo chani aloman chong lo wa mani phak to ken lo research mo mop top mai nia khami in kung kai dan kha lo hriat lo ve thei ni hi le tin ka ngai to cho ka tu pina hian soi tela ta na thani hi ti kha ka ru lo ma kan budget pui ber chu annual financial statement ani annual financial statement a hian department zong in an sum mu tur kha a detail lo in a summary de department khatin chu ti zat pe chin chu ti zat ti khan account number ne kan aron peveka tin inrel bolna sel so ta na department rang te man tur zong ka a omboka tin masona rural din na tur zong oma pu tur oma
kan puk na nar tu le centrally sponsor scheme kan tu zong ka annual financial statement an kim chang takin a ani chuanin sum hu na big le sum man na big hi a kim chang takin pi puite le kan rorel tu ten an hria tangaya chumi annual financial statement a department wise a kim chang takalo omakha sum hu turakha department wise lo omakha department kan paitan nge mu don ti kim chang le azutar kim chang le ju support le na annex saraka but receive budget omta ne khami department kan viable che janga mu dona annual financial statement na chuani viable che janga nia ma se receive budget a chuani heng tei khoi tanga local ne ti kha department wise kan alo lang le ani chu receive budget ania tin sum man ve thung lampang kha annex ar budget annual financial statement a he department ina viable che janga mang don ti kha khoi sang sang ange man le don ti kim chang omna kha demand for grant ani demand for grant khan alo le ani ichuani kan soino nanga annual financial statement khan a table kim chang kha a table kha I department wise kan ron pe kim thapa khami kha zubi chiang du tan khanin a kim chang kha receipt budget a khanin sum hu tu pi ka oma man na tu pi ka kha demand for grant a khanin alo ani chu demand for grant a jong khan tension le vet ani a kha kan soi chun jong anga chuanin hemi ba ka hianin budget hianin budget kan present lai hianin dan ding lai le hemi budget management a kan dan ding lai FRBM dan ina pu tangin sarkari enge ngai poi mo kum local tu ren enge ti tum engtin nge lei ba ti tle matum engtin nge sarkar revenue source ti tamatum ti te strategy ne ya kha ho chi sang statement kha annex ar dang om he chu summary table lan na ya sarkar strategy an ya wachiar tu ganin annex ar pani pathum FRBM statement oma chu budget pui ber hi chu annual financial statement ania annual financial statement na sum mu tur in jiak detail lan na kha receipt budget ania tin sum man tur in jiak a detail in jiak na kha demand for grant ani tin khang zong khai khom na tan khanin finance minister in adu danin budget speech kha arwa man beta budget speech a chuanin announcement te in soilen te kan tho that han tar lan te sarkar achievement tar lan te le kumthar local tura sarkar priority ani sang te kha budget speech a khanin alo ang thi ani chuanin sum man tur zong sarkar sum mule man tur zong hi eng tik ni nakina chuanin audit in an laron ending fek dona an aron ending fit dona wang khanin mumal taka khai khom zung ani theina tur khan account number pe ani ani nomlo tur angai la khan soi detail lo kanga sarkar summan le amu tu hi account number hi digit som panga identify ya digit som panga kha hi akal tlang pok lowa chu ama sapera chuanin first digit ama sa digit pali hi ani hi major head of account ani major head of account nantia hemi digit som pali hi digit pali hi department sang te khanan nei sang thi athiani entinan education chu ani agriculture hi kan chu ken agriculture a hianin agriculture chu ani 20401 kha receipt khami bi ka kha agriculture in pakhata ne ya khami digit dangka horticulture in nei lenga education ne nei liang so department tin khanin an account number nei kha major head of account in digitly ani hemi dot tu che hianin department chunga khan in chen changna alo omani antinan education a chuanin elementary education te general education tite adult education khatiam chi sang kha zuk identify le na kha omani department ina an account number chu khan account te om le ni chumin huai le chuanin apoi mo chu demand for gana khan han en tawla minor head tiomani minor head hi digit thumani ya department chunga khanin intention nam lo chuanin sub major head bi ga khachu angai lawa 00 maya minor head kha an program tho ani chu department tin adot le chuan minor head noya khanin scheme an lo thok ka sub head ti in anda chu an scheme tho dekha ani chuanina to pera chuan apoi mo ber chu object head alo nita an man na dik tak ta lan na kha ani kha I demand for grant bu khan keu tawla dikhana identify zang maya ta khanin chiang de umai khanin asamari kha alo lang theita chu ti hianan soitaila
object head a final identification aka e department pakhat chu a department account number chu 2202 alo ni ta ni 2202 alo ni ta 2202 in trana khanin a to per digit pani khai endona ni a to per digit pani ka 01 ani chuanin salary ani he department hian hlotam chu ti za chu an seng dona ni ti na ta 2202 in tran digit lia in tran department khanin a digit kal zar tara a to pera mi kha 02 ani chuan wages ani ti khanin 51 antina to pera kal kha antina 89 90 ni chuan ACDP ani 91 ani chuan hand holding ani chuan 89 ani chuan NEDP ni ti khanin ato ber khan department ina an na thoka aron identify ta ni an na thona ta na an sen so ka tu chu demand for kan kha download thein e website ta ompeka e atui politics in mang he chuanin ngai ben deu thain ka ria e a enda nei chu ama saber kan sono le ama saber digit pali kha department ming department king tu ni a ato ber digit pani kha an man na dik tak ani kumina khan hand holding scheme kha account number kha ron pek ani to a chu chu ala sa khan 91 an ron da a chuanin any SCDP kha 90 ani atun thleng SCDP kha a het kha ala om reng ani ato ber last two digit kha salary te e khatiang an man na sang sang tar lan na kha ani aminga object head tin kan soi ani chuan sarkar e account shim hi account number head in tran da na hi an soi le lok ka duwa receipt a hi chuanin sum hu tura hi chuanin a bul in tran dai 0 le 1 ani vekam 0 le 1 ani vekam chuanin adota khan ama saber digit khan true bel zel khanin kha department kha alu chho char charang entinan soi taila e agriculture department a crop husbandry chu unreceived account chu major head chu 0401 ani a first digit chu 0 ni kada khan first digit khan true bel chi khanin kha department revenue expenditure budget ani chiang 20401 ani chiang chu chu crop husbandry department at khumi agriculture ami crop husbandry and revenue expenditure ani chiani chuan 20401 na first digit khan true khan true bel le chuan 40401 alo nenga an mason na thona tu capital expenditure alo ni chi adon ani chuanin adot le khan true bel le khan 6401 alo ni lenga khata khan an capital head alo ni ve thung don borrowing kha alo ko ve ta thung ani kha sarkar demand sarkar ina e account na nei department account na khanin e endu chuanin e 0 in tranania 01 in ani chuanin true bel khanin ama sabera true ti khanin khami department revenue expenditure ka rangdang ni ba ke sok ngal theya chuan ama sabera khan true bel khan 4 1 ani le khanin kha department capital expenditure ka rangdang ni ba ke sok le sum thei don ani kha demand for grant en khanin chiang de umena langa tin annual financial statement bu khan phema salam risida crop husbandry 0201 alo omta chu crop husbandry hi 0401 ani ta crop husbandry in the chuan khami department revenue expenditure in the chuan 204 or 2401 khai ke ha lang account number chuan ama sabira true bel lekhan 4401 khai ke lega an ma son nan thona tu capital expenditure anita khati khanin sarkar account hian in sarkar account number system hian chiang de umen consumer tu hi identify chat mai ni kha thil harani lem lowani khami in dot da na kha ama sabir digital true bel zar kha an top mai ani chu ama saber hi receipt ta chuan 0 mo 1 in mo ai tran ani chu i account number patra na kha ani atot le chuan in budget classification chungchang hi kan soi lenga sarkar summan tu hi tension ani ta ni allocation hi an soi ka tuwa chinni oma economic classification amani economic classification chu ram economy a sumdong tu te le mi puinol puin enge kan be sei ti minjuk ria tir na kha ani chumi te na chu revenue expenditure le capital expenditure exam ngian mandon ti ani chu economic classification tin kan soya capital expenditure san chuan sarkar in na thokna sadon ti na ani a revenue expenditure san chuan in sarkar in real bolna lama bak chu chen na tur nei vak lo ti na ani union budget ta chuan in capital expenditure san chuan stock market kang ha zo chut mai ni chu kha budget layout khan kha budget kan finance minister in present khan in
enge mi puya ram economy message aron ken ma sakber ti chuan economic classification revenue expenditure le capital expenditure aron thendan amiron pundan hi anita kumin financial year thar tura hianin kan budget pum pui tur vai ber sing ka sanga le tia kanin revenue expenditure hi 82% zet ania in real bonus sense so ani tin capital expenditure is 17% vai ber sang ni zaruk somnga pariat ani mase capital expenditure hi kan sia tu chu leiba kal to kumkal to leiba vom lumna atela wangin kumin akanin kumin kumkal tur hen vai bel che zali le som pakwa vom lum nam dona he hi chu ma son na thona tu ni lo capital expenditure char chunga chu nom thoni khami paya alak chuang rural thardin na tak tak tur kha outlay tin kan soya account ku akan co tin ai sia kanga chu chu vai bel che sang ni zani som thum panga noi som riat ania heta hian CSSC vai bel che thum som thum pani oma aba vai bel che sang kan sakwa le ti hi Mizoram sarkar ina ada ve tu ani kaka economic classification alanda nan yatin tun kan sarkar hi awan nei angringa hi sarkar kum ni khatliam ta te khachwani tu mana tanga poisa lo pu king kho maka a capital hi vom lu mangai thini ame chor piang in tina OMB a chon vai bel che sam khat lo pu taila voina ka pu chonin atlang puina maturity atenora hi kum so mani thina kum so matlin ma zong kha a interest a il takha revenue expenditure ren kan rula a kum som kuma khan vai bel che sang khat ka kan vom lum angai do na ni kumin tun sarkar tun financial year thak taka hian atlem kum tak avom lum na turi ani nge ani kha khami kha kan pai kan capital expenditure kum pui tang kan a chong chu capital outlay ti in kan soyani budget chendan pani lena chuanin functional classification ti ni functional classification of oma hi kenya hi chon kan budget kan present dana kan she thiam dan poni ya sectoral allocation ti in kan soya department sang te government function sang te tana sarkarin sum asem som da ani asum sem som da hi chu department sai sai nang lowa chumi za chu chun tamber ti hian omzia anei thu vak lowa apoi mo ber chu apung em ti zong hini punge taniam ti hi zuk analyze tu ani ta government function hi long thuma lian deu thina nia general service le social service le economic service ania general service hi chu sarkar organ sarkar in real bolna sarkar a function dina tura alai mu tak tak ania social service hi sarkar in mi puite rong ma bolna tu ani social service hi PHC te tin education te tin social welfare te kang ka social service anita tin economic service hi mi puiten sum an mu theina turun to chho theina turte tin sarkar poina sum a to chho theina turte sum a khoina tak tak kho ka le om theina tu poisa to chho na tu sector ka economic service ani hemi chungchang la hian i han soi bel ka duwa revenue expenditure pi ka kumin allocation ka an entaila general service a hian i budget estimate kumin budget estimate atanga thirin hi revised estimate omla atanga thirin vai bel che jani somina punga helaya hian min ron bara khai tu deu lian deu mai ma chu chu social service ani noi singriat chuangin atlaniam ani kumin revised kumkala revised estimate atanga chutin noi singriat chuangin budget allocation hi atlaniama tin nimnikum budget an siam la atanga chu point noi sing chuangin budget estimate hi social service a bi khianin atlaniam ani achan tia han soi chon number juk soi fia tok chon sarkar hian mi puite ronga bol na hi priority chu apetlem ta deu ani lo mo ti zo ka kha a message first message chu ani chan chu sarkar in real sarkar functioning ka general service ania chuanin mi puite ronga bol na kha social service ani meo wangin economic service hi revised estimate atanga chutin voibel che zani le ti noi sing ni le chuangin atlahiam ani hemi chungchanga social service atlaniam na sa min han deng tu anoi singriat chuangin atlaniam ti kan soya khanin case study pani khatle khan nei kadwa case study pakhatna chuanin education department hi school education department hi en kaduni revenue expenditure hi noi sing thum sangria sari som sari pasari setin atlaniam ani sarkar ain real bona tu hi chu atlang niam na hi revised estimate atang chutin vai bel che sangni za som pali atangin atlaniama chu vai bel che atlang niam na song hi vai bel che sangni asing hi sangli zaria somli pathumin budget estimate atang chu point ania revised estimate atang chutin vai bel che
sing thum le kanina noi sing thum afidari ka soisol nok thina noi sing thum le ti khanin atla dia mani hei ayala serious le chu education department a hian object head 01 salary khan en taila atla niam na sa mema chu revised estimate be chana kan jukin da khanin noi sang khan ja sari chuangin hi atla niam ani hei hi omse chu salary hrim hi chu mi hi sarkar na thokan ni chuanin ban ngo ta theilo tin increment an chan ai an nei ve ngaya da alo phungani chumi na ken chu pung kha chu ngen 6% talin sarkar salary bill hi apung ani salary hi apunga chu mai ani lova adang le a chuanin mithar lak bel an ni thu te po puan ani a tin i na in ban thu soi ani lo po kani chuti anga soi ani la ya salary bill na sataka taniam hi mi abara khai ang renga chu alanda na chuanin kumlai holvel kumenge machun ne lokala chuanin finance department na budget da ani da lo ba khan athara dil appropriation ka ako dil le kha ako kani kha kan sector a chuan apoi mo ber te jinga mi ni a apoi mo ber zirna ani awage zirna hi taka sum man tu atla niama hi mi abara khai khop mai ti kha a case study number 1 kan nei du chunia tin case study dang kan nei le du chu social sector social service bi ka atla niam na salutuk chungchang a hian case study dang han nei le ka do health chungchang health department chungchang health and family welfare hi ani hi revised estimate atang chu le budget estimate ni kum budget estimate atang chu thianin atla niam na sa atla niam na hi noi sanga le ti ani noi sanga le ti ani health department a hianin khuna local zelanga health department hi sarkar poi mona deu tu ne education te ma se kumina hianin heti za ta tlania mi enge chan niang ti kha ani ta ni kan budget estimate a hian sectoral allocation functional classification perspective atanga ju analyze chu ani social sector hi atur tu ber ani ngai nge niang mang tangkai lo tu ber ngai poi mo lo ber priority pek lo ber ani tin adang le a chu ani case study economic sector an kai daila claim in tlaniam kan dia takanin i horticulture bi chau hi apek ma saw mani ka su rem chan ania capital expenditure om lo he chu sarkarin capital heta budget a khan bible che sang ni chong kha ania ala pere thei turangai taila capital heta am pelo pota tin an salary tan thoktu te salary tan khanin thoktu te salary tan an sum da ka noi sang khazali somthum paruk chuang 34% net la yamani helai taki thil dang khachu other revenue expenditure khachu tlaniam theyani ya in control theipo tam takomang motor kan ve van te kan cher vel na te amar chu control har saber tur salary big takha ania in ban thente sarkari na awani lo chon apuang ni lo khachon tlaniam lo tura kan ngai pension ti te hi chu kanan tina chu adang alu belle sarkar na thoklo pung hianin na satakin apu sap so tho ni chu wang chonin sarkar na thok athok tu te lo tur heti za ta atania mi thiloi om tak ani lo point a share bok ani tin ator le chuanin capital outlay simna hini masona na thona tur simna hini Bible se sang di le ti ni kan ti towa outlay khan heta tanga mun tu ma thena mun ni hi chu general service chief minister omna finance department omna awmani economic sector kan ti agriculture te horticulture te power electricity te pwd te khang ho khachwani zazela somni pakhat an chang chawani priority sarkar priority khoyange omti hi number atanga zuken hi chuan functional classification analysis atanga juken chon khoi hinge sarkar in priority pek ti hi azumu thei chelo ni kunna thok tu te pe nge khoi service nge pek ti hi achiang theilo phim ani theory atangin ti dang theory atang choni ma sethil pakhat ke maril ro om chu hemi classification hi priority om mi lo hian exercise chi khat hemi allocation hi exercise chi khat a routine exercise ani toy moti ka career roma ani lo ni chuanin min lo thiam don dia ador le chuanin kan soile du chu ka paper ke ni ka ziada ni ain dot lo no ya chu bang chuanin ador le kan soile du chu fiscal parameters ani sarkar performance te na ho hi ani
pakhat na langsar ber chu revenue deficit ani revenue deficit kan soilar kopa pipo hen ka soi fia zinga cheng sing khat ka hoa ma se ka chung ko chu cheng sing ka sang khatin satin hen ka en ko langai thlat me ni in lo mana te bazar na te restaurant kan kalna te kan jin vei ba na te om je chu ka sum lag lu regular ka sum lag lu khanin ka chung ko rel bol kha phak the re reng lo ni chu revenue deficit kal om je chu ani chu sarkar in rel bol na hi sarkar sum lag lu khiani aphalo ani chu revenue deficit kan ti chu ani papak mi thenom pa han ngai toila satina chung ko eile bar tu tangyal pa pu breng mai chung ko kha chu financial management tha inen kol tha kan bangai ka ring lo ani e kan thenom phowenga te ake mani te pokaninga kanin shet karinga mi tha te pokan nei thin karinga ni satina no bang fi tu te nge mo pu breng nga yang kha revenue deficit kal tina ani chu tun hai kum som liam ta chung sang ni som panga som paru ka tang hianin kan let par hianin Mizoram sarkar hianin covid kan tor kum sang ni som ni khat kuma akan sum mu tu central tanga devolution kan mu tur te bible chedam tak kan mu lo kum taka khanin revenue deficit claim zong kan nei ni kha chu mi puit poi kan ngai dam viawin a hriata kumin kum kalai sang ni som ni pali ni nga hianin kan phak bakin kan nuwa revenue deficit avoi khatnan kan nei le ani chu fiscal parameters tena pakhatna ani tichina ka soyang khanin thenompa chungko inrel bolna turpa pu breng I kan mu thin dan ang khanin te chuanin mu that tak tak thei ani lo ani tina dot le chuan te na dang le chu fiscal deficit chungchang hi ani fiscal deficit chu sarkar hi apuk turani lo tingot ani lo sarkar vereng rung chuanin mason na thongai tin chungko po mani mason kan tum chuan lon te po kan puk ve in te kan sani motor te po kan le ni puk ve ngai ni mi puite ronga bolna hian sarkar hian puk ve nge ngai apu ka wanghan kan va soi chetu ani lawang sarkar he amaro chu apuk tamem tena tangin apuk tamem ti zo kha kan va tena tu chu ani e kan tena atangin apuk tamem ti kumin kum kala ya hianin e fiscal deficit na thok tur sarkar anga function tura mi puite rong bol tura puk bel angai na ka fiscal deficit chu ni revenue deficit ne na danglam na chu revenue deficit chu in real bolna ani in real bolna ta na pu ka nia pu ka lam te pu ka roi the ang kha ani ta revenue deficit chu ama ro chu e fiscal deficit ro chu revenue deficit pa ka khanin e pu kan ngai na ma son na thok tura pu bel nga ya kha fiscal deficit in kan soi ni he hi kumin kum kalai sang ni som ni pali ni nga yani bible se sang ni zanga som ko pasari zet pu bel fiscal deficit a oma hi tu nai kum som chung thirlet khanin covid kan to na sat ber kum lai ko khanin bible se sang khazariat vel chau kan puka kumin kum kalai hi sarkarin sum apuk tam ber kum fiscal deficit anei tam ber kum ani amount akapenge ne amount absolute amount asum fai point tama tin te na GSDP tanga personal suit point asan ber kum ani chu e kumin kum kalaya sarkar sum enkolna tena panina ani tena pathumna chuanin outstanding liability kan tia kan leibatling khom ini sarkar ina apek lenge ngei turngai jong bel khom outstanding liability chuni chu sarkar ina pu te tin pension hemi sarkar na thokte GPF atana alokat sak jong te alapek thongai awa bangin sarkar leiba nia tin public account na sum tang khang kan nei sum poni chelawa kan sia tang khan sanction kan pek to amaro chu kan treasury and financial year to ma a clear man si lo kho ke deposit ti kan soita fo hi poisa lo wanga sanction tang khang ti la sanction tang khang ani berang chu khami te po kha pek chu nge ngai to sanction na kan set account puya easy afel be kan to wanga kan pek chu ngai leiba cher te la nia khang jong bel khom ka outstanding liability ti in kan soya sang ni som ni pathum ni lia khanin atak tak atheng to acholania bible se sing khat sang ni le somriat patni ania kumthar budget estimate khan bible se sing khat sang li chuang khet estimate ania amaro chu revised estimate hianin bible se sing khat le sangthum somthum aron revised
ani ron revise estimate kharon ti niam ani ya heta hianin kumin kum kalai hianin sarkarin apu bel chu vaibel che zakwale ti zakwa somli pariat apu bel leiba atipung mani chu leiba apun bel kumin kum kalai hian ti na ani media kalau muwa e budget estimate le revise estimate in thauna kha leiba ti niamang lek lek a soina kha a omin ka ria kha chu ria sol palte poni mai theya ke mani in ke point seng noi som ka puk don puk turin kumin chu kain be sei ka tia a karwa manna kha alo nei lawa e ka ti le angai talawa e kalau puk talawa seng noi somin ka thiniam ka leiba ti in soila min nui karinga chu bang chuan in revise estimate le budget estimate danglam na ta ka hi chu e jute funga chon chu ngai tur ni lawa kumina kan leiba tling khom punna ta ka hi chu vaibel che zakwa somli pariat ani vethunga kumin hian apung dem le ani tin kumthar lo om le tura hianin e sangni somni panga ni ru budget estimate a hianin kan le patling khom tur hi vaibel che sing kha sangtum zakwa som ko pakwa ani ya kumin kumthar na kum financial year na kum march som thum pakhatami tur hi apun na tur hi kumin revise estimate a zu khai khin hian vaibel che zakwa som ko pakwa ani ya ti hian han khai khin taila kum ni budget aral tak nu hianin i kan le patling khom punna tur hi vaibel che sang ni donin apung don tina ani kum thum dang han kal leta sela engza tin nge punanga red khan chu tila apung vele view don ni na siata kaka e budget financial management cha ani le ni lawakha te na chu inte thiam mai karing ani kum ni budget phat ani zoa financial year to pian bible che sang di velin kan le batling khom pung dona kum thum dang phal financial year thum dang han kal le sela khami re da kal chuanin atlem don lo ani adot le chun kan fiscal parameter hian gross state domestic product kini GSDP kan tia kanram chunga na thok tu zong e zong tu zong ina an sum de chuat ling khom te nai gross state domestic product ani ya mizoram sarkar ina ama ina ate thei ani lo achan chu hi kan state kaltlang state interstate boundary cross a sum don na tam takhi mani antinan banking te insurance te financial service te mizoram mi ngau ni thei lo ani chu interstate boundary cross a izon na atami ma wangyanin India rampuma state zong te but income sum de chuate na hian Central Statistic Office NSO Ministry of Planning and Program Implementation Ministry of Statistics zogane Planning and Program Implementation kan akhai ko ma CSO in akhai ko ma methodology mumal takania SNA accord mumal taknein asiam ani chu amaro chu he thila hianin khriat tur chu GSDP hianin kan budget dangin kumtin hianin minum be zung thailo kan chu chok zung thailo ti khriat tur ani apakhanna chuanin Mizoram sarkar Mizoram chunga eizong tu tamna ber eizong tu rom service eizong tu rom tamna ber sum chebel tamna ber tu sarkar ani sarkar hian asum man pumpui adik tak a final figure hi nikum masa sangni som ni pathum ni li kha actual expenditure budget a alo lang thei chau ani actual om thei ma ka chon GSDP final kha om thei si lo ani khami actual kha tun budget demand for grant alo lang chia kha kan GSDP chut tu te khanin an system akan kan demand for grant pumpui ka kot sang pe thain absolute level kan actual alo chok che sia tu na khanin khami kha an chin fel nu a khan kumin a chon an man lo ma mai thei ini kuma sangni som ni pathum ni lia GSDP estimate actual kha kan soi ka sia inset them karinga e zon na tang sang a sum thok sok tu te zong in an sum thok so pel kong ka GSDP chu ni sia sarkar na thoki sum thok sok tu ni ve thoni a tho cho lu zong chu a salary tang a chu tani sia so chumi kan ba sia theina estimate na tan chon sarkar budget kha kanin nga ya sarkar budget kha a final actual lo chu thei kha budget kan phar nu kum ni velami akum masale velami kha ni choni kumin budget a khan sang ni somni pathum ni li kha final lo chok chok sia tu na hian GSDP final figure nei turin malang na intran thei chau ti na ani chu chu wang chuanin GSDP final alo chu thei ma kar te kha sarkar hian budget estimate asiam thei ta chu statistic department te na coordinating in puna sang awmani helaya hianin GSDP chu atang puya chuan ngal ti thin da na chuanin GSDP actual duna kan hu thei chin chu sang ni som ni pani ni thum kan hu thei to khami thlenga kan GSDP trend atanga chut khanin kan punna tur ka budget thar kha alo chok forecast mai anita chu central point na a chin dan ania
chu hi Mizoram a chuanin kan hriat chu sang ni som ni pahni sang ni som ni pathum ni li budget a khanin khalaya kan finance minister Puzoram thanga khanin budget speech a khanin kan GSDP figure hi pre covid figure actual pesa projection siamania ati kaka covid ma kha chon kung char mai ni covid atla niam kha actual la ron sok si lawa projection na khanin covid kuma tla niam ala len be ala tel be tak lo wangan ala in build up char mai ni kaka kan siamani hemia pre covid trend asiamani wangin kan siam tha tania ti niamania Bible che enge mozatin kan budget estimate laya GSDP kan siamaka ti niamani etin sani somni patum hili budget akhana ron soya khatak kha kan share karenga political hot ball alone ni tangenge ya revised estimate le budget estimate in thauna kha minus 9.2 chiania kan economy tho chua kan sum de chuat la niam ti jong khan political hot ball akhana lo tanga ani lowa ate na build up kha pre covid build up trend khan forecast ania ka covid kuma aron sok che kha actual de aron lang ta ka khan pi sang ni som ni pathuma chon som ni karon lang ta khami ron ta diam ngai to tela projection an siam kan alo niam ta ani chon le sarkar tar lo pia sang ni som ni pali ninga budget a khan khatia bible che sing thum le sang ni por vela revise tha kan ni khan a figure che che soi ta lo la revise tha kan ni khan budget ma sa 9.2 revise ayat ni niamani nu khanin ni kum budget a lolan lekhan bible che singli sangle tar on forecast ani le ta dai mai ni amak le maya achan chu asam na salu tukha ani kaka ila hi chuanin inpumo chi a kangai lawa budget estimate laya kan intention chi sang te po ani karinga ni kum budget a bible che singli sangri ata lo anron project ron siam khan mi ara bara kai le he chuan revise le don ti hi alang hal maya kumina khanin bible se sing ka sangli ve zetin ti ni amalo ni ta ni e an social media te china du za zan ti china ti sang vak china parameter a parsina chutin e niam thainan ti te china ani na ta ka chuanin e tu ma kha ipu mo tak tak thei ani lo ani apoi mo bera chuan aten kal la ya kal mai kha ani tuna kan sarkar lai po khan ama mi te nan ti sang vak ti kha an soi china amar chu budget speech sang kha zuel le ti la macroeconomic framework khan chu tia ti vak chu ni lem lo base aum be kani kumina po khan projection thar ka yaron niam ta dora kha chu adik khat chon karinga ti te a final chu nakina lo thleng tu kum ni no lo thleng tu rania chu question taka dikzo kan mang ti chi chu ala ni lawang chu ya tak tak chu nakina lo thleng le tu ani chu athabira chuanin i centralina projection na siam khon ni khwanin manpower le i machinery nei thazo ka i kumtina an budget punna ang khanin nominal GDP growth ang khan kan GDP ka up ve mai ka ahim ani kumina khanin i makdeu mai Mizoram projection le centralina an projection khainang chia chumi method kan mang ti te kha aoma zona te arima model ti te oma e economic sa chon hei e kan jil tir ve thina ke point ya Mizoram Finance Commission second apo khan e projection ka siam puing nge GDP hei a robust estimate om thei tur hi chuanin kumsom ni chong hi nga ya ke market thiam dana chuanin chu khata kan siam apo khanin e 2011-12 series kha e khulam panga series ma sa ten khanin adjustment siamin deflating factor sang te siamin e kan siam rem viawa chu chung po chu draft estimate tan chawangai na kan siam ania kami sang ni som pani series atang chuan kami model an mang tak tak ni chuan sarkar projection tharin han command le chesela value daga chuak le chu aro pas lo ani akara khani simulation tak atana man chi ani maro chu a series a time series a arai po lerin tak tel bethu ani kaka tuna alanda na chun akum hi ala to e maya i pan tak ani chon ka te de man tak ani chon i ar kaka chu man chun jom chi chu ala ni lovit ka sia i robust estimate kan nei karing lawa amaro chu tuna alanda na chon centralina an forecast na nen khana punna nen khan ai nang ta deu chia i kan sual thui lo chon i karing ani chuanin FRBM dani kan budget management akan GSDP benchmark ada miausia sum nga chon an puk tam theya sum nei claim chuanin an puk claim thei ti principle khani maya chu kan GSDP tanga chu tin puk bel tur hi 3% ai sangani turani lo tin sang ni som ni kuma FRBM dan amendment sarkarina asiam khan aput tata
kha tu na chuanin kan fall na sa le mai kumin kha kan fall na sa mema 7% chongin kan fall la GSDP kan revise down na ni ti kha explanation chu ni na me maya amaro chu khati chung pokhanin athar ang pokhan for ahluyang ni kumami in estimate ang pokhan chu tila anga ala cross bara kan fall lian ani ti kha e kan soi bel to GSDP chungchang hi soi fia kharang renga fia de uleka soi theidan to ka ngai to me nge ya adik ber kan mang adik zok kan mang adik tak kan mang ani ti te hi chu adik theyang ber man kan tumani ti trong kama thak chi ni takin ka sia atak tak lo thlen na ka ni dik lo le thei ni tin kan FRBM dan hian in aput kha tun fiscal parameter sang te in tun sarkar tun financial year kan fall na sang renga ta hian in amendment an nei time ka khelo ni min se sona kha ni FRBM act amendment kha ani chuanin CAG lampangina audit local huna chon question chu reflect ngei na rin oma public account committee lama kan ai oten anla corner tura ngai taila sarkar kha accountability kha anla tir ve tura mi kangai ani ato bera chon ti to taila kan budget allocation sang kha functional allocation abik takin hanen khanin government priority hi chiang lo ani election laya kan slogan te tin office kan lo anua kan slogan sang te ni kan priority hi functional allocation sang ni chuanin achiang lo ani mi puite kan rong kan bol na hianin mi puite rong kan bol na tu tak allocation ngei tur ngai shortfall om na sa tak te khani priority kan nei chiang vak lo ani lo mo ti ngai dan min nei ti rani ador le chuanin revenue surplus kan nei theina turata na exercise kan nei hi ni ka sia revenue surplus nei loin budget uthar arem lowa lei basa min rel bona po basa re mata par kha arem lo miao wang khanin hemi tur hian khoi lai mo hi department chen ka department poi mo taki a victim a hen an tang ni lo mo ti ngai dan hi om thein ka sia cho abik takin revenue expenditure nei tam department social service noyami education te health te PHE te hemi social service sector department ho hi revenue expenditure nga an ni achan chu heng ni te na heng department te revenue expenditure tam hi lom tho durani theidan oma mi puite rong sarkar na bolna nia nurse tamte doctor tamte zirtir tu tamte kha revenue expenditure di pungtu nia kha revenue expenditure tam kha heng social sector hi jon thil thalo ni kher lo ni capital expenditure tam ai khani atangkai theizo ani chuwang chonin social service sector b ka allocation hian revenue expenditure tam ma revenue surplus nei tuma sarkar in exercise anei na hian social service department ho hi a victim man ni lo mo ti kha a playground ni deuin ka muwa revenue surplus playground in ka mu de leka hian kan budget integrity tak hi a compromise in ka ria thil thalo tak nia ka ngai ani tin atot le chuan realistic budget hi ani realistic budget hi ka solem ka selwa budget dikzo mi puitena hriat thiam theitu budget siam ti te election dona po kan soi thina mase budget alo lu hian budget a fi la lo lu hian in atak tak khen tir tum na ai hian exercise han kan top le mo ti ngai dan ka nei le dewa china kan soi bok kha til khen ngei tu min increment an mudon ngei ti kha tianga realistic kan du don ani chon hei puchan te po hian asoya when up na po kan realistic kan tu mani kha chuanin atagram khen to alang wo to revise estimate be chan khanin salary ni chon 6% a motal in and ani lo pon an incremental 3% tal coverin 6% a sangin tin khata job khan jugin hati lang chon realistic budget hi chu kan nei ka ringa maro chu thil danga atam ve box sia kanin rel bona atam sia kha khanin min nuk niam ni in arinoma realistic budget nei tum na hian annual routine exercise ang le kan budget hi tunan kan kal re chon akal lang ti hi alo thonom ka tia budget integrity tak hi kan von nun hi ngai tharin ka sia atak taka thleng thei tu supplementary demand for grant te di bo thak thei ani reng lawa angai chin no mani amaro chu mun lia thena mun khat be lai me supplementary demand for gana lu alo nga zia mai te hi thil wan doi thak takania hi budget management a chuan kan in chu diklo tina ani maya kan in chu lok diklo na ani ya in chu lok dik tura mala ki chu angai tak me win ka sia annual exercise maya mi pui na ngai lo na tu te
tin researcher te point an ngai lo na tu te hianin I kan budget hi adik tak om the tu na dik zo ka nga chan nei la ti hi ka ngai dan I ania kang te ka soi thei to ni sela in zawai chuma ka lo me